Salam, selamat papsok dahin selamat jima manitam panak parinlim. Akui pasta babu mau tabi dahin selamat papsok manitam lim hina tu atam te daun ni. Jima ni akui bara sulang kenap laho bin teji hawah hani hinga bakdang peji dah hitam panak pahrin lim hina atau atam te daunnya. Ya ti aku sang geri telok dalam daun Tuhan jihma ni. Ihati anak alang lingo atau anak yang hilang, anak tajuk long telok jihmanya. Itulah bahasa dalam Lukas 15 ayat 10J atau telok 22 tina ni tak jam bara marong perumpamaan Yesus marong ji anak alang hilang, anak na alang lingo ya. Bi aku sanggri telok bahasa te dahun Tuhan te telok ayat tua man bahagian dalam sang antelop pakalai jimanya. Telok basa te halam Lukas 25 ayat 20 telok atau 24 dihin telok 22 te telok ayat ni. Nuni dahuna tinan. Dan ambillah anak lembu tambun itu, sembelihlah dia dan marilah kita makan bersukacita, sebab anakku ini telah mati dan menjadi hidup kembali. Ia telah hilang dan didapat kembali, maka mulailah mereka bersukaria. Ayat 32 kumak ni. Kita patut bersukaria dan bergembira karena adikmu telah mati dan menjadi hidup kembali. Ia telah hilang dan didapat kembali. Awita telam anak lungan ni, ane hana perumpamaan Yesus marong dua paharin. Ji harina dua parina ni jilang bungsu jilang dapok iha akai te tamana ja dawan na anak bagi dahin bagi lake anak na lang dapok ni anak ala unande anak jual lim na barang nanande tene ha dale hatsu dahin tinana ya bepesta pora perkeluan tina hadu lang jia kalangnya lana am tenang murip sayu sayu nena lian dalam dalehanan bo urip lake nande pelaho anak pelaho nasine sayu lan urip na ni sutok ne ni miskin ne ha jadi kate la lan urip na dia nasine tapan lan ni lo kumana jadi abinanan nyadu ini hateji ni teji majikana haduina hati tubuh jaga uting laola lan haja aku site kumana jadi hane hasang kana kumain kana nuting ati kana nuting bisin hamud sida kasimok na maniha maninana laki ni paklong ni pelamana ayo na kana na tena kui pakate to tini tena huma tamak deh kena. Kahum dah hanya di mentamak, kayak tamak hipun kat lim ha. Baka aku isang pakate mate tini lao am te kuman am te nunun si minurip kate kui kena. Bo tini na lake anak na lang mungsunin ni pelamana. O binhanunan pelang uli na kuito te pala tamak deh kena. Ihan ha pelamana alam kenap na. Ayo pulang saya nak utuli hatamak ni deh kena ayo aku nasalala na ni kena nasalate surga dehin nasalate tamak kena meninan iha tayo uli para tamana tagu iha sulo ang tamana nyinang ha ayo si main melu kanap tamana teha palalon neha jelang ang tamana ngelamang ha tu tamana marak neha unan deha barana ha dah alang nyadu manihati. Kalau te basung alang maran teha, kalau te kasut alang sayu te budak na.
Ang kalau te selagam te usuna kana. Jadi abin bohana ha kuma mentamana lake lang lingo liong ni da. Amai kana. Ake sila lang ko te ka amai. Aku usalana te surga dehin salate tamay. Abin ako na katalang am tanang kam sayo. Kanana kanan mentamana. Bihana tamana kuma. Bi tamana sambut iha dehin ba gitu sayo kenap melula lang tamana. Katangehan ni hotela sapi. Tarak sabak na sabi anan, di masapi anan. Pakloan itam, paklo nitam, abin anak ko lang, anak ko rin natinan. Abin anak ko ani umatay, iha umurip maring laan. Iha lingo, iha unuli laan kana. Abin anan malunitam, kantamana. Jadi nunan tam yinang lungan eh. Bite na ji harin laki ni deh halang peji dehin tamana, alang murip dehin tamana. Bi ha luma lo kate nakalang hibay dah na nun pahroh hanan kana. Bay tamam nampai ha na jamat harib unuli kada meneha. Tena anak anak nusia kasi teh hambin ngejawin ha. Bonena taman na musang. Nena taman na musang sang na pibuk nyelok ha dua neha. Bi anak kanan anak kaya nanin si kasi tehlam ihaha kuma amai kana aku ji yung urip aku nyadi dehna dehimani amai kana aku nyadi dehi pa anak kungyo dahom akungyo katukap an pa anane nusi kuidang nanunon usi kuidang nanunon aku ngyo ka tuane dahom tuane ngyo nyadi menikah pa ane kana bi nusi pen pernah ji anak kading pai ka ampayam ok aku sang tawak apa kalau ane na bakeh kue kan hari nalang kayaan ya. Iha na tamana nyo ay maniha. Anak kue kana nanun kana kanap nunan. Lim dawan kue dawan ka lim kanan pa kana nanun kana kanap nunan. Iha na tamana ulang daholaan. Anak adik karena adikmu telah mati dan menjadi hidup kembali, ia telah hilang dia didapat kembali. Awin harim matay biha murip laan biha pade ihane uli laan kantamana. Jadi uli laan manlongan mentalak panak paharin dalam kelenghi dahun Tuhan jihman hika anak yang hilangan hika anak yang hilangan kuring kelok kahum kelunan pikin ni anak yang hilanganan iha na kelunan habe kelunan lang penginah te Tuhan kelunan lang percaya te Tuhan dahanan lang pade pa dahanan lang hilang pa dahanan lang perlu pala Tuhan ne usiha nunan kelih dahok ne usiha nunan antalo nyenang ayat ani nusiha maga men kelunan lang penginah te Tuhan dahuna tinan hati anak lake anan anak na nun arti anak na iha anak artina te taman na lang kayaanan laki kayaanan jadi jam telo artina perumpamaan ni bara manitam manakui manitalo lim kelunan alang inah te Tuhan Yesus iha na andah kuma disebut anak Tuhan anak Allah. Awam tim nang halam Yohanes Tolanji ayat 22 kuma. Semua orang menerima namanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. Lim kelunan alang pesaya te Tuhan Yesus alang terima iha dalam muribna alang ungyo iha na anak Tuhan. Akui ika telok lim alang pesaya te Tuhan Yesus telok nah alang anak Tuhan. Bi alam longan anak Tuhan alang upasaya te Yesus dah hilang iha lingo liong te lingo ngyo kenap nak dap ngyo bau kenap nak dap iha te liong
Bi tam nyinang laan tini, anak alang lingo ani, tagu eha urip na une malarat, kurin hada urip na une kate, urip na une tusak, urip na amte apan laan, iha anak ani ni paklong. Iha jam iha usala, iha jam iha ute nyalalang, iha jam barik na uam tenang, iha jam iha nasala haunan Tuhan, iha jam iha nasala surga dahin nate tamana lang ha surga. Abinana na sebab na anak ani nay pala tamana ulilaan, dahin ngeliwa kenap na iha kuma no ni nusi kui layak jadi anak bapak lain kana, iha rasa iha am layak laan. Abinanan iha kembali iha uli pala tamana, dahin iha ngenap jadi ji pekerja tua, jadi kelunan jang nyandui menihat tua, binusi tamana na nunan iha terima deha den sayo kenap ngelambang iha marak iha, kalau lo melu tamana terima iha. Jadi alang talo nyinang tini anak ani jadi anak alang lingo ani iha ne paklong, iha ne palamana, iha ne ulilaan, ne uli pala tamana. Awin iha sadar iha up sala, iha usadar iha une su mentamana. Jadi abinanan manitam panak paharin lem kelenghi dahun Tuhan ani. Mungkin ika iha nah anak alang hilang. Mungkin talo kumano ni bayan si ku hilang ketelo. Mungkin boleh jadi anak yang hilangan ni megak te hi tua. Tanah urip talo ute nyalalang te alan Tuhan, tanah urip talo ute suman Tuhan, tanah urip talo umelak Tuhan, tanah urip talo ute nyaruh lap suman Tuhan, talo na anak alang hilanganan. Nusi hak lunan Buddha, lunan Hindu lang hawang hiti, dahana nusi payan dah jadi anak. Nusi payan dah jadi anak, abin nun nabin si payan hajam Tuhan sang nunotok Tuhan kumak dah anak. Abin anan telo ane alang jadi anak Tuhan ane. Urip telo lingo, urip telo liung, urip telo usu melak Tuhan. Telo anina alang patut neuli pala Tuhan. Jadi ane ji salah pelamana tamklunani hagan-hagan tutak la lantap pikino ne. Tanak taduan dah nuni dah hue dah menita. Baik sang nunok to kakui sang poli kenap do napayan Tuhan meju napayan Tuhan nyadulam kenap kue kada. Paan tuatam salah bikin salah pelamana salah kenap tam marungan ni. Mang makilau Tuhan nyadulam kenap ka. Mang makilau Tuhan sang mogoh-mogoh kenap ka. Jaka ulilan nusi pakuat hanunan. Abin non ika hipun kedudukan sebagai anak Tuhan. Ika jam, ika lingo, ika jam, ika liung, ika jam, ika umelak suman Tuhan. Ika sendiri alang patut nuli pala Tuhan. Nun pa, tanaan na talo, ngahamang tuang nganap Tuhan sang duan talo. Ayo, pasyanan. Abin na nun kukumanonan. Abin kahungkul nan melak wasun tanan am hawah bertobat. Abin non, awin te cara bikin hak pelamana no pen Tuhan mago kenap kue, no pen Tuhan nya dalam kenap kue. Sedangkan ha uhipun kedudukan sebagai anak Tuhan, sumai halingo haliong tua alang patut nak iha sendiri neuli pala Tuhan. Oh Tuhan, ampuni kue aku unyalalang, aku su, aku melakeka, aku nasala, ampuni ku Tuhan, aku nuli pala ka ane. Nunan kata, nunan alang perumpamaan Yesus ani pa. Tolak pelamana sayo kerang. Abi tanda tolo na kenap nunan. Nure talo antamain talo surga dang terima. Mang patiah talo tek lunan lang habe. Mang patiah talo tek dahalang Islam, tek dah Buddha, tek dah Hindu. Dap dah ati. Abin dah ati kelunan ampel tu letu payan pernah pesaya te Tuhan. Nusi payan dah jam Tuhan. Usipayan dah makahurip dah man Tuhan. Awinanan Tuhan nyadu secara luar biasa. Mayak dah nyuli pala Tuhan. Baik melalui penglihatan, baik melalui mimpi, baik melalui hal-hal spiritual. Alang luar biasa. Alang ngaban Tuhan. Petulai hak mendahak atang dah bertobat neuli pala Tuhan. Bi telo alang hipun
posisi sebagai anak nusi Tuhan na nunalaan. Tuhan ngenap talo uli palaiha. Talo sendiri alang jam talo uliyong talo ong lingo talo alang uli palaiha. Abi nanan sayo talo pelamana jihmane. Dahon Tuhan alang tinan baratinan. Sebab anakku telah hilang, telah mati menjadi hidup kembali, ia telah hilang didapat kembali. Dua ngun haulang dahonan. Anan pentinganan. Kurina tinan, tagu itam umelak Tuhan, tagu itam usuman Tuhan, tagu urip tam unyalalang, barik tam tenang. Kurin surat Tuhan, anan itam umatay anan. Matay secara rohani. Abinanan tagu itam bertobat, tagu itam ngelisah kenap, tagu itam nulila anuli pala Tuhan, anan artina itam didapat kembali. Abinanan sayo tala pelamana. Jamang talak paan pelamana alam kenap talak kumano ni. Ayo mahan lan Tuhan nya dalam kenap ko. Ayo Tuhan mahan lan Tuhan ubah kenap ko. Nusi Tuhan ubah kenap ka ika sendiri alang pelamana. Ika sendiri alang pikin. Mangyo contoh-contoh alang jiak. Abi nuni pikin tambale pa. Nunok ni hare dong. Nunok pahti, nunok pahrek. Jiak lanham no nak do jahat ni berubah kentam. Mang inang contoh kelunan hakbe. Kelunan hakbe hati ampai jam Tuhan. Mungkin iha ampai ni paklung alam kenap na ati. Teguh ni paklung alam kenap na hanuli pala Tuhan hadang alaurip. Bi ika pala mana pidah ika sang nenunan. Bi ika sendiri lah makasih paklung kenap ka amne pukuli kenap ka. Sang nunok tu ka kuma ika sang payah din kelunan detik ngioh kelunan detik. Abi nanan itam mesti jam pelamana pedang tam sendiri. Tuhan unya larang ku ni. Oh, syuku menikah ni Tuhan. Aku siku aku pun aku nuli paleka ni. Nunan talo, nunan barik talo noreha. Awi jam anak yang hilangan ni. Abi nanan na sebab na tama nak kalau lo melu sayo kenap nebak sapi apa keluan sayo abi nanan kana nuli paleha. Jadi abinanan sayo talak pelamana sayo jamang talak paan kumak nu ni. No Tuhan nya pennya diulang kenap kuy ke talak kepaan. Bangna talak na kenap nunan. Talak sendiri nang ni paklong. Oh Tuhan langkah aku ilang salah. Aku nuli paleka ni. Nunan lang patut na talak pelamana. Jadi aku pesaya aku yakin awi talak na kenap nunan. Tuhan sedia nyalam talo paan sang makilaw talo uli palaiha. Mungkin man kalau panak paharin lim. Talo bakeh kuy. Kalau harik lim. Alang umlak Tuhan. Alang usuman Tuhan. Urip na lang utay. Murip niyo urip alang jiak. Daw ni sayo implamana sayo. Uli salat pala Tuhan. Bahi ihati lewe. Awi hati lewek na anan pasti menikah awi hati lewek. Abi nanan ani na jadi dahon Tuhan itong pakatok talo itong ngatagang kinah talo jimane ngawan talo semakin kuat, semakin setia dan nyalam Tuhan dalam urip talo. Tuhan Yesus memberkati. Saya talo sebayang. Haleluya. Tuhan kalau bersyukur terima kasih menikah. Abi nikah alang uduan kalau melalui dahum jimani Tuhan. Bana dahum ani jadi lasan urip kalau ngaban kalau nai ngelisa kendap. Nai uli palaika Tuhan. Abi nusite alan habe jika dapkah alan te pala surga. Abi nanat ni masina kalau panak paharin lim. Imberkati na kalau lim te dahum ani. Ja kalau mengalami asi Tuhan pa antala urip kalau Tuhan. Terima kasih abi nikah uduan kalau. Te alamaran Tuhan Yesus kalau uduan dinakai limane. Amin.